Kenya Israel pale Machakos. Ni Machakos tu. Kenya Israel. Kuna mahali panaitwa Kenya Israel. Uko Machakos. Uko Machakos. Na ndo bata sakuru kwa Israel. Chinse mochirichia iziti nyali bali masabe kero kugenda gucyoka ngwana mata alia. Ayikana baba bata sakuru kwa Israel. Asigete nara kuru ku Israel. Actually ukiingia ibacho uende Mwembe uteremke huko ukienda kama mtu anaenda Birungo. Before utaraika chirichiro kuna mahali kuna ka place fulani kanaitwa Israel. Agasteni gete kwa Israel. Israel. Sijui kwa nini wanakaita hivyo. Achoka ndoko robotu kiwa. Ni robotu kibaita. Otole taro robotu risaini. Kweli kabisa. Tunaingia Kenya Israel county ya Machakos. Bana manyetaye no mwana kanisa. Nakero ole kanisa mu bwata ni kanisa no manyete kanisa. Nanya kina nimro dimba manyeta mangane kanisa na mangane ichinyangi. Nandi nabona manye galera kana ale kunyago individual. Mwanje konetera Dondoo sana gotaji. No. Gotaji jikanisa. Taliego koletera igeri kira ze gazeti. No, nakina kuminga lero nande ngakia peni yatoka abu. Tainche nkolika egochire gazeti ya iga. Bone ya Machakos inare gukwanira igoro ye nyangi. Enyangi manyete ngekoroberigwa. No manyete chinse moibere gochikubwatanigwa. Mumuro manyekana no munyeruko manyekana. Kanisa bago chineri limiroberi ya chaka korosigwa. Mbaka ngo ikira muri bono inu n'abantu be kanisa. Mokora unaba basta nabalisia badiko nimbaro badikonesi timanyeti ibintu biye kera kanisa tinye chitibuya no manyeti lakini ekere nyangi guchikobanga ngunyagora rigwere ngaki ondole na ingana abeko roboti bunambuga ngake tuyetenererite gakyange mapema tubose gocha liria umubasta kuna kubeka chibeta kuna kubabekera chira bakoria ngase ngakiyo buya no bobe ntosikane abachire chingo kora chire boli bubuya ngoja ngo abantu kunyora bara bakolete nyangi ngantu ariete irerega echira ngagiye mejano ngebesa ne kubura nabongo manya tobwati anyway omongwana yo mobono lende baroberie nyangi no musubati yomo gukwanira omongwana musacha baroberie nyangi yaberere yangepi litukuli nyangi baga mate nyangi nyore chiombe kwa chigwaka no mapema kabisa deni ndiyo bona ngakiyo kubwata nigwa nebiye gutubikurubugwa na kubaganiria mayanga ki munyuma achimaya na nyasaba senie morande une mangane sameta baminto une muru wa gochimoino tima think batako tebera morande no mondere ki no rongorora mbwango kuranda mondere ngaranda okomera sobwango yani bwata na gochimoino so ekeratata itukuli nyangiria ika Muhasta bana mate ngobe kare bete abantu baire chira enyangi bwatanigwe kabisa basi abantu barosie nkabagende bana musubati munyanyangi tayigote ni enyangi pi ero monyene kai Harusi ngakie nyange liega onilia kobeka gose yanga ye nyangi ahabuli yanga ye nyangi kabisa atebe na bono goikira no tilio para nyangi azeki ngo monto vinyiri roboti ngo musajo na kabwate family ende bono ngarakabwate family ende anakabwato mukungu onde ngabono ereta ligotaka tagetinjire iyo abaiboli bagoteba kumweberaria mwise koli gotora musimama goteba nje tini kunywa muna muntu kungainereria timbu ati problem ne family yende but why lie inkyo kungainereria nkware kontebinga kigere igana iga ekekere iga so that na inchengi bangebo mutenga mumulero kuboli ngaki egenteke ko temnekene tali gukwana neke ni gendeke gukwano tabuga tigenta gukwana agakira kiri wana finally mu basta ugweso imengaki ayetate ndugu egente kinekene ya ni gendeke kuru basta kiri kuru gukwana gendeke nege kuru ya gekuru boli tokote balioka yo musubate nyoro tote tumanya naro nganaro rakintalia ebatiganete ngaiya kale ayo daga kale gachiete ko ligichinse jesiko ngora kwana tole lakini ntolia molende buya bontoro chinde bono na janga umiroro barurwane buya basta
musubati uri meta gasoka kurwaria akagende nyangi ye gatena ye nyangi gasareke gasanso rupigi gasareka musubati uri ochire eli babo yonde bakora atera kirwanda junior kerubo invite gasareka pi nyangi ye gatene gasareka abantu baje to bagakumya abayiboli bagachi batema kwebereria kende nkeyo so orocho munyanyangi ochire yes abantu motole sabo yoko basayo ngibako bero bagokora mbachi etirende ngenyangi atene abo biyamba igete koragera mapema ndagera mapema te bakoragera libako ndagera rombali ane mbaro abangaini ngendo batamoete ne chizawadi abande bairane te bagachikokoreria atigarete bagatebanga bona linde lyonsi ko giasale kata intu tuasalia tigatoka na tokungunte ndagereria atigara bas story kaisha nyangi gasale kaigo egakuba nyangi egakuba bona goikira bona ngento ntaramanya ngeri naki yes chiombe chiranire inchirane onye bachitumikire kero kendi chiaoniwe ichinde chianyenyirwe itakwaje omomoro ina bwata amamocho amamocho na aya yarenge amamocho na mugwere tabo igone robwata amamocho ne robwata amamocho amada kero kogenda bake kanisa kanisa tayari umete chirine chiro kwenda kulia mbere ya umati na mbere ya Mungu ndio igobone kero kogenda riri tangani turochinga tabete monto very sincere kuna ngona bare gotebi mu nyaruko yo naki nje no nyango konyoma musibati narabo lakini rende bono timo tageti gose ntoli nere libagari ogokira wakane bakachiombe enyangiera liwe arafu manoja konyora robot the last minute akirendo yo atanyore toyoka mwayekero buya tare kurale mereli nyangiera inkyo kole mereli by the way nyangi gakwara osibu bono arafu otingo kirekirie gero orosora dia sayo ya bono gogo jagosoke kwabunire chira chiria ya nkyo osokere kurume no afadhali bono igomanyete igakole tu igobono ino mukungu kabere bono oria oli bono igabalire ko number 1 oria ataramanyeka ne ruti ye atara so mujime gato yo soiro mujime iko tarenge nere no musibati bale ukwane girlfriend go sino mukungu ma to yo bono ni discora bono boda ya chire boda bono ya chire kabisa bono mwenye no rugongo oyibono no chike ndali ko kora advice ngia tale ko ganda kanisa ale ko enda no nyono dis mwenye mucha ameingia no angeenda kwa DC tu wafanyie hapo igasodia odisi bintu bikokoleka na bitabu ati mochokaro no oyo kanisa mochokoro it's one bono yero kole to robotinga yarenge bakenyange gusibwa ami tu kera guru boli chinga kingaki ondo bwate roboti nda ngayo yarengere aminto abantu mbaro ngwaro chino na abantu mbaro bakora chinyangiga omo sacha go kore nyangi no mukungu kabere mokayo mone na tamanyeti oja koyesaririri the last minute oja gosega ngakwe unga mugako nyangi ne kale mali bamobisete bakatamanyeti kai mwise ko yo ate chisiri yes mwise ko yo mbuyani anjogete kurwa se nyangi mbuyani anjogete mapema kai kyoko ndo chikwebekera manya igo ekero kwabwata ni buno monto igo nanje to mungwano ose nyangi ta irasima bwanjo monto oko mwanjo mete bone kige kurunga betrayal mato bwanja ni mboro ko kwanjiro monto ndoro cha sogo chia abokora iko omongwano nero tamwanjete kaka mokoli nyangi kuna motabetie kemene akaruba ka chiombe na mwanjete chiombe nchibwati muchando wate bangana odisi vale ko odisi bakoraniro nkia kuchere kanisa ajikorangerio mubasta bwatanie gento getaiyo ngose kore nyangi enchenu okorari kwe nyangi enchenu okay aba bakubotano wesi nyangi chinchenu ngoje bali bamenya no bochenu ona bucha kubuli gochimengo ngigoje giasaleka abarabia ba ekero konyara bantu yotari monta yo mo babere batatu bange na benyangi gosaleke bande ya batikana gochiaria ngiye goje kiaba saitani gocho irali bagaika toro chibona mangana buna yibona bwatanie nyangi bune yesa bantu monta atari comfortable na bego ika gochimutu abwesaleke ngotoko gosibona kera yasalikire bosio gochi bosio depending ngangi kya yesali bona yasalikire
Raika gosene by the way raika bono mwanyoma nire nyangi buya. Onyoro yo mo ino chakire gosoka. Okay. Isiko ye nyangi. Okay. Igo ngoro choko mochigwa. Oli gosoka. Igo ya asalikire. Nero le topobe. Yo soka. Yo tama idiningo. No enate batori kumanyere ningo. Tinda teba mosaje gosemo kungu batiwe. Lakinate bero yo tama idiningo. Oso yo mobo oyo mobo nero ra mwaye sali. Lakini chinyangi chinde abantu bachakire gukikora une formality. Chinyangi cyagakorera ucinkuru n'ichingiye cyale. Chinyangi chinkuru. Meaning ngo kwigena kwa biroko kake. Chinyangi ose chinywomo. Achie chiji. Okay, by the way, nyangi ne nywomo ngendoki. Kero tokokora yona nabogora atana nango. Nyangi ni hiyo ceremony. Nywomo na benge ya kawaida. Nywomo bone kero mumanya tamu. Wanyoma ine. Nyangi no moyega. Igao ora rere ojo tinta timoyega igora boko nyoma jere yose. Naboko nyoma. Okay. Igao bayometa abantu mbara ora by the way turikora chinyangi chechigora. Okay. Igao bantaba no moyega tu. Akino wata chira ime. By the way ngatendie nyangi yegora nkarora pasta gakolichi chira chire tofauti sio kama enyangi ye ntangani mogo kora morobo sai nkarora tofauti akorete yobo sai abantu ngwetu babale getamba kale turikorra wate bunga kunora ora lego senere mongwano ondo naro jenjere tukurwa se bibilia omongwano olinga ekara alingire okonfirm wote banganere oranyo ata yerende ono gakinga kiora ego monto taliere oyesi bibilia yetu erega kia karota kaigo mwao oyo ndoyo Jacobo oyo etu is it Riley nero yo lengo mungairo libo nande nero no bakora bwaye nabo bwale bwaka malipo ni hapa duniani. Anyway, akaegule ali tangani akamoja kaegule echo. After 14 years, akakora 7 years. Bakamongaina isabiara nangina biara bakamoalea. Nanda gatabanga taliyo yinata gete. Lionde. Lecho nere nkoro ya nero boli. Ate naende kole miaka yende 7. Akaba 14. Akamoja kaegu recho. Andoro sia mangana maiya.